Ile malu apa au ufi mai Ile malosi au Pe asisi le tai o whaua pe si mai Lo o iai mau I pua puanga O i ole tupu e pule I mea uma O te file mu pea O oe lo atua
Tonu malele O Yesu e fa auli Maua whaianga tau tai Nā te tau si pea, nā te tau si pea lewanga Nei ai se pe whea Ua se wanga tumataki Ta solo solei E whanga manuia I le malelei Tuli tua o apo I matani tusa
얼마 나오시? 원래 이게 원래 저거 여기 원래 이
Lai raro whakaputonga. Au avanore rei, mō alofa anga, ko toi alofa anga, mō tātou tamā lei.
whio mai a nganga pa i ai. Whio mai a i o mātou roto u. Papatiso ina i mātou. Ina se ia mawhai o na mātou whaia o le rei tātou ina. Ia te oe i le nganga a toa ma le whamao la. Au mai a le mauti noa i ai mātou. Mātou te mauti noa ai o talātua le oti. Olo i ai le manuia ma mawha o umo na e Sauniga. Mo i nā tō e te tōnu wa whātua tua i ata oe. Whio maia, uro suafa Yesu o le mawala au tuai. Amen. Amen. Se lau ono se furu ma le fitu le vi ingo le tua. Tātou te pese ai, whātasi ma le alii e o te whawhitai. Le ola nei le oti lea au te maua atu ai. Ia o mā losi bea, ma sa ili atu nei. Le whātasinga mai Yesu i lona nuu le lei. Se lau ono se furu fitu le pese. Tātou pese ai.
Le atua pa ia ma le atua ma malu lau lava fionga e totas. O le atua oe o le na e whaia me uma o le sio manga. O mea uma fwoi e ola e tupu e vivi i atu i atu oe le atua matango fie. O le atua o le ou le soifua ma le ola. E te au maia ai ai foi le aso e te toia watu ai lau lava pule whaitoa tas. Bo poto lowe kale sia ma lau whanau il nei tai ao. Mo matou whatasi i au luma se ia vae le vi inga o le taulanga o le whawhitai ma le whamanu i atu oe. E sula ina lowa lofa, e sula lo wanga le lei le soifua ma lo matou wola. A wawa e tai manuia maia lau whanau le nei tai au fau ma le nei asu fau. Manuia tai o lowe kalesia. Wa manuia le loa lowe kalesia e so se tu, so se vaenga o lowe kalesia i atunu mamao ma samo nei. Wa manuia lo watunu yo matou tai se ia o se toi tangata. O soifua manuia i mātou a mātou maua le nei tai au fia i le manuia ma le lofa mai atu oe. E ui lava o mātou whatasi o luma ono le mātou tāpua inga whai whatasi ma lau au ona o leo wa e whamanawa ina pi au mga ruenga. Ai wa mātou tali tonu e te le tu lafua ina ai mātou o lau whanau. Ma lo whaftai tele le tua. Malanga fai mai o lowe kare sia ele nei tausanga. Ai meso lo watu nu yona faiwa ma ona kiute. Wa matou vi ia oelo matou tamā. Wa matou talitonu e te leitu lapo ina lau whanau ngādu lue i atu oe. Tai aoli nei le lie. Matou te watu e watu le whaftai e ala i lau au auna o le wa e whamanawa ina ana whe au ma ngādu enga. Whaftai tele lo whanga ino lono soifua. I whi au mga ruenga sa ngaru rue ai. Ai maise ai wa tini lau o le whamoe moe. Wa Malolo Manumalo lo we kale sia mai whaiva mga ruenga. Ai sa tautua pea ma whau au whi au mga ruenga e te pina ngalo ai. Whaftai tele le tua. Whaftai lo whanga ino lau o auna. Whaftai tō whinga ma mea uma sa whenga iai. A wawa mātou talu tonu o au auna vai ma le whatau waai mātou uma. A o lopa ia o loma malu ma lou walawina. Na e whanga ina ai le soifua ma le ola. Ia vi ia oe le atua i le neitai ao. Nā o le ainga ma le whanau whawhitai tele le atua. Tele lona sao. Tele ona ta ua le li e le ngata i lowe kalesia a le li o fale ainga ia vi ia oe lo mātou tamā. Whaftai ao whea ngai ai lawa wauna i so se whe au mga ruenga i le lalo langi nei. Lava tai ao e le ngalo iai mātou lo alofa i lowe kalesia. Ai maisole nei masina pa ia le li ia i lowe kalesia. Ao alo whaiwa lowe kalesia i whai ngā taulanga o le nei tausanga ma loa lofa. Whaftai tele le tua. E te le tū la fua ina lowe kalesia i so se ala. Wa matou mauti noa. Sa whapenao na e tā pena ina lau whanau. Ma saunia o latou fina ngalo whale whatu tua. Mo matou wola e ofo ina atu i atu oe sos fe au ma sos e ngā ruenga. Matou titalo whaftai lo watu nu. O matou tai o e o taita ia lo watu nu se ia o se toi tangata. Ma lo whaftai e te le tūla fo ina. Ia vi ia oele li ia i lo latu soifua. Ai maise o le soifua ngā le rue o tangata. I so se tiute ma so se whaiva o lo whenga iai.
Whaftai whanau o lo watunu. Vi oele li e a wao le nei vaitau. O lo fea ngai whanau o lo watunu toe suenga o le nei tausanga. Ma loa lopa whaftai tele le tua. Ma tau te whaftai foi le li e. Tama whanau o lo e kale sia. O lupe whalele o lo fea ngai ma awa onga mal taumwhai atu no mao. Ma loa lopa whaftai tele. Wa matou mauti noa. Wa lato mawhaia mea uma ona o le malosi mai atu oe. Ma lo whaongaina o lo lato soifua mo le matou ola. Matou te vi ia oe le li ie le nei tae ao no lau tala le lei. Lu tala le lei wa whatala le nina ai lo watu nuu ma lo e kalesia. Le fe au tau longo pea mo i matou o lau whanau. Ina ia awa lava ne i whano i matou le tuina nau ma le leanga o le lalolangi. Aia Manumalo lau whanau ma o tangata i atu oe mo lau lava whina ngalpa ia. Matou te vi ia oe le li ie le nei tae ao. I mea umalava wa e Sauniga le soifua mo le matou ola. Whaftai le ngā ruenga le nganga pa ia. Wa e whamalosi ai matou i tu aso matou te vai ai. Wa matou malolosi ai. Au wā o oe o le atua au wai. O loua nganga wha maise mal wha maa whana. Wa matou loto te tele ai lava i atu oe. Tili le matou whaftai le tua e. Ono le taulanga e ala i soifua Yesu Kristo lo matou li ma le whaola. Tongi ola ina ai lau whanau. Whaola ina ai matou le tangata se se. Ina ia toi whafo wina i matou i atu oe. Matou wala au le neita au. Le atu ai ia e whamangalo matou. O matou wa o whanau se se i atu oe. Le ai so matou ato toi lau silfanga ati le rie. Wow, tele taimi e whangalo i lo e kalesia. Whangalo i lo watu nu oelo mātou tamā. Ma lau ngā ruenga tu mumusu i ai mātou. Whamangalo lau whanau. Whamangalo lau au auna le li e. Le wafu ai le tāpua inga le nei tai au. Ni ona se ma whale e tonu i lau whiau ma lau ngā ruenga. A soifua ma mātou ngā lue. E le atoa toa au auna. E le atoa toa i mātou. Ye lofa mai mai whamangalo. Whamangalo le nei whapot potonga le li e. Awa mātou wala au, ma mātou tālo le tua i atu oi le nei tai au. Ia e whamanuia maia la mātou nei tāpua inga. Mātou wala au, whamaisem whamawhana whanau lua nganga, i le tina ma le nofo i alo watu ua. Ai maise le pa ia ma le mamalu o a inga. E whapea foi lo e kalesia. Matou te talo le li e. O ata ua ni ngā luenga sa ngā due ai lau au na lo e kalesia ma inga ma so se mea. Whaile nā maua onga moi mātou e o soifua maola. E whaau au ia whi au ma tiu te mo oe mo lou lava pina ngalo. Whamanuia i lo e kalesia. A oai foi nisi le li e tangi mai ala o a inga ma whanau. Ia whape nao na iai lo lofa ele nei tai au. O mātou te talo le li e. Whamanuia anga le lei tai o lo watu nu. Whai ngā malo ma so se mea. O e ngā lulua i kampani whala puputonga e meiso lo malo. Ia whatino lava mea uma i le loto file mu. Ai meiso le awa mali matau i ati o le tai ala o mea uma lava. Mātou wala au le li e fitoso anu mai le tāpua inga lau whanau ne yaso. Mātou whaitau lau fionga ia e whamana malama mai. Moli mawino o loa nganga e talai maia ia i mātou o loa kalesia. Ta lia maia le li ia mātou te talo i le nei tai au. I lau suafa ke viso o mātou o le mātou talo atuai. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lau suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lau fina ngalo i le lalon pēnga o whaia langi. Ia e fua i mai a te mātou le aso nei a mātou me ai e tama le aso. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou nsala. Pei on mātou. Ngalo ina atu e wanga leang mai a te mātou. Au foi e teita ina i mātou i whao sosonga. Ia e lawe ai mātou ai le leanga. Au wai o le malo malmana. A toa malovi inga e whao maulava. Amen.
A wau whanau mai mo I tātou le tama. Wa fo ina mai mo I tātou le atali. E rona ua le malo, e ngoa foi o ia o le sirisiri esi. O le whaipule, o le atua mon, le atua malos, o le tamā o le whaavavau, o le ali o le file mu. Le aise mea ngata mai ai o na tele o lona malo, ma le file mu o lona malo, le nofo ali o tā vita, malona malo. E whātu mawina, ma whāmau sali I whāmasinonga ma le ami o tonu. E a fua mai ia o na po e o le whaavavau. E whaia lea mea I le mai le ngā o Yehova o au. Tātou via le tamai, tātou via fo Iesu ia via le ngangsa. Nei se o le whaavavau lava o le vi inga iwa tātou te peseai. Koe fitu a whaangata mai le whai o koe iwa. A oe pea e tatalo, I nā ulu atu ia e lo wafe afe, ma pupuni lo na pui pui, e le e tatalo ai lo tamā o le mea lilo. O lo tamā foi, o le sila sila I le mea lilo. Nā te abatu whaali ali se tau I a te oe. A o tau tatalo, a wane I tau tū a o tau upu, e pe onu ese, a wā whāte I lātou o le tele o lātou upu e tali a I lātou. O le nei a wane o tau whāpe o I lātou, a wā wasila fia e lo o tau tamā mea ua o tau mātiti vai, a o le I o le atu o tau I a te ia. O le nei e whāpea o no o tau tatalo, lo mātou tamae o le langi, ia pa ia lo swafa. Whamanuia whamaramlama I le nganga le atua le whaitau ma le whaafonga I lana te tāla le mai le whengengi tuai. A toa fo I mai le whengengi fo I tū maulon lava vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Amen. O te tūlai lava ma le nganga whaalolo tele I lumo le atua ma le neipot tonga mal. E whaisi na tala ale kalesia. E tusa ma le soifua o foina, soifua ngalue, soifua uauna, soifua tautua. O le sunga I le ali whaifi au Malolo Manumalo Koki mate. Pe ona tātou mafuta I tutono nei maota tā puai. Whatasi ma le tina, ia e me se fōi whanau ma le pai o a inga. Ua tau au ina I le porkalame le tala oto oto o le soifua, wala wina ma le soifua ngalue o le sunga I a koki. E le toi whau mi fusi tala le ka le sia. Ua o menino malamalama, ia pe ona tau au ina ma sila sila ele malu le tātou portonga. E tau lava ona mātou whaapopo ma le nganga whaalolo tele, whai e masui o le fionga le Prestene o le Korfanisi. Tai o le Sauniga le sunga whaulau leti paanga,
Tapua inga foi le Presidente la uso pe alfana. Ya fionga ili sempre Presidente o uso. Tapua inga o tatou matua Malolo Manumalo. Ia la fai ngaruenga i fe au faltua. Ya mese foi komitu mau malana kolfernisi. Fai stala ya itu sama le loto 5 time le nga bibi le tua. Ya nga i le moli mau le soifua nga lue o le sunga ya Koki. Ya fatasi ai foi malsina ya faali. Wa ya ile tala le amtanga o le taumfai o le sunga ya Koki. Pe ona sila ya inaulu fale le afi silau vals futas. O le tau sanga le afi silau vals futas e tau ya nisi o matou e mese ma o male fionga le Presidente o le kalesia. O le tau sanga le na fai wina il matou taumfai le konferensi o le afi silau vals futas. Ia ai ulfale awa ulfale na sunga Koki. Ia so fo ia po vai tau ia e le solo inga fo ile masino ya anwan. Ia sa ia sina ono masina pea. Ia sa mato ngalu due ai ma ao ina fatas. Ia mal sunga Koki. Ile ulfale polisi fa au. E sina tala sota i male sunga Koki le ulfale polisi fa au. Ton staimi foi pe wa uma foi na mol mau ya ile pa yo ainga e mesel tina ya faali. Ai tulanga ese le ala fua. Male awala na ulfale to sunga Koki ile polisi fa au i piula. O sunga Koki na soifua mai ai ilona ainga i falatai. E ama tapua i lona soifuanga i lea vai taimi e ele kalesia fa potonga Kersiano Samoa. Esa ele fai au lea sa fa no foi o le nu lea po pata e po fe i oi falatai. O le sunga li nu Absaloma malona falitua. O le fai au lea sa ese foi ona ia langona lea la mai le pa ia foi o taitai uma vai maniso lau fai ngaruenga ia o tatou uso foi le laitu o le vai e ta ua le tala lea wae o inana fua mai ai le soifua o foi ina o le sunga Koki ma ulufale le kolisi fai au o le sunga ali nu Absalom o le fai au lea o le nu lea tonu o le fio anga fole o le sunga Koki. E se foi ala fua ma faufaunga o le fai au a tonu e ita foi e nisi o lau fai ngā luenga ma le kalesia e whakasa i anga foi le fai au o li nu. Awa o Koki fatasi manisi o la tau mai fale latai. Saui mai le fasino manga le ali nu e ave i piula. Instead o le ulufale i malua. O lo tautua ma au nai le sunga ali nu ma le faletua. Ai ese foi la na ia manatu e ave ana whanau ia sue. Mole awa o ina i korisifai au. Ai batu i piula. O le sunga la Koki sa ulufale atuai i lalo le tausinga lea ma le fasino manga te le lope se ia pe tonu fo. Lea sa ulufale atuai ma su e le sunga Koki i le tato Krisfa au i piula ia ma talia i le tausanga na e peo na ta ua i le porkalame le afi se lau vars futas. Ia fatasi manisi fo yo a o mai le itu malo po le fioanga la vo falatai ia sa fa solo atuai le ala fua le pe on fata oto le sunga ali nu Absaloma ma le falitua a faia silsila ia ile tausanga ulu fale ma le tausanga i a fe se lau vars futasi e fato a fa wina mai piula le a fe se lau vars fuiba wa kaunga Malolo Koki
e ai winga maanga ma folinga o fainu mela lea i le sila ma le maitau ia ma le whaasoa fo le pa i o le tātou tāpua inga ia e maise mātou nei e sa lata mai loa le soifua wala wino le sunga koki rona winga folinga mai o se awa o a le wha mai o se awa o la vale le sunga koki po le matua o la vale la se ona maua ni vai tau umi whaapea o le taimi o le olu fale ma le taimi o le whaawina ma le mai a le lei o le tāpenanga au matua tele nei tausanga valu kasi koe fo i aku whakoa ai ule le kasi iwa valu iwa ia tātia ia i lau whai unga ma lau e ko mengi ai ia e maise whaari le lopo le whawhika uli leo leo se ama ngā laku mai ia le sa ke le whawhika uli ke le whika ua kua ia mea ko ngue umasu mai whaali o whamkala ku lea ia maka upu le sunga koki o le afi se lau vars fulu iwa na wha mai ai ma i umanuia il wha moe le sunga koki ia le taimi lea tu tia wha maoni uma whaiwhi au la tu solo inga ia na a ben whaiwhi au wha maoni ai wi le avi ia le tua wha i una manuia lo na tau mwhai finau ia mo le soifua o foina e misel tāpua inga mātua ma inga o le e leo maua i le tātou porkalame le tausanga na whai poi la ua ai ase manga ia sau whaari wha makala uma mea ia pe a whailanga mo le mau a olo iai wha mau ngā le ka le sia e ana whai poi nai la ua le asos fulu ono o le masina mua o le tausanga e tasi iwa valu tasi iwa valu ai valu iwa i umai le lope na fai ele pule ai le fai poi e ke le li liu se lau pe pa fo lo soifua ma lo ola fai nka ai fa mautu lo fa moe fai lo fa poi ponga sa ili soa e ale e la le afe i se lau bar sul valu e ona fai poi le sunga koki le ang fol tangata e fai ngata ma tele na filfilinga na fai ya la kuwa ya fa ali maka pule i mai lo tau fai le afe se lau bar suiva ya le wo man fai poi po wa to le ta penanga ya mfinangalo le kale si e fa nga ina ya ile au kamuta ina fo ya so ile au kamuta le kale sia a fai la si sile el porkalame o le atoanga na o le soifu nga lu o la ua o le fai tau atu iai wa tolus furu lua pe atau sanga o le soifu nga lu o le sunga koki ia ma le faltua fo ia faali ia maulotu ma mtanga luenga umana sa finangalo le kale sia e ala ila na pule le tofinga e bala wina e la ua e ngalu ai onisi aulotu e fa tausanga onisi aulotu pe lua tausanga onisi aulotu ia pe fitu foi tausanga o le la soifua ngalu lona winga o se ainga e tele me alofa fo ia le atua wa fatamao ainga inai ia mafinangalo ai le kale sia ala ila na tofinga ia fa pe ona fitofia i mafao nga inai ia le soifua ngalu mbala wina o le sunga le li fai au ya koki ia ma le faltua ya faali ia fa pena fo i le fanau ia se ia o lava ina ua fawina ia to fo i ma le soifua ngalu lue ia se ia tau nu al tau sanga na pe ona fai lo mai na be ai ma fai au Malolo Manumalo tusa mala fua foi le kalesia na wa uli fitus full tausanga e fa penao na Malolo mai ai le au manga luenga ya tu ina foi le pine tau lo ale kalesia e fai lo ai ya fa au Malolo Manumalo la ua ia mai le au manga luenga e le to tele stala na usilsila ia le malu ai be alo leo fa tava fai masui o le mamalu nei tapua inga e mese tai ma le tapua inga al konferenisi e batu foi fa malo mal fa tai sunga koki mal faltua ya fa ali malau foi soifua nga lue e o ia tato vai ai tausanga ia ma fesita inga ile taimi ma le taimi e sa fai ma le loto malie loto sistai te lia finangaro le atua ala le tostofinga ile se leo e faia
ai o ma le whaalongo ngā lulu e le malosi sila fia ma le iloa ma le soasoani o le anganga ia sa tino mai ngā luenga e mautinoa o lo alala mai fo inisi nei o mata ngā luenga ma au loto sa tausi e la ua ma puno no wai ma moli maule tala lei te ton fo o lo ia inisi o lo mata mai tu e fia o le lalangi ia o lo fia moli mau fo ma ioe ina ia le sao o mata tu fo inisi o tu pulanga sala iti ia sa fau mai e la ua i la ngā luenga pa soa e ala i le au ngā sa au te vou ia wa mai tawina lava le to tele pe on silsila ia i le whanau tausi koki ma whaali ia to tele foi wa vea ma whaife au ma whalitua le tala lei ia o fua mātango fia ia e a fua ma whawai mai lo la soi fua alo lofa i le atua ia pe o nā tangia i moli mau le wa tau au ina i le por kalame le o le tātou maftanga le leo le kale sia stai fo sa unor tai tai fa ftai tele le pai o ainga mo la o to tau langa no fo mo le ri Malolo le talo Malolo ta kwa Malolo au auna ma le faea ia o to tau langa so i fu lupe na fa lele wai u mal manuia avea ma fainga luenga Malolo Manumalo leo tātou moli mawina nei as pule le atua fai el fina ngalo le atua e tātou te pati patia ia le sao ngā ia o lana au auna whatasi ma le tina ma le whanau ma loon pai o ainga sa tau muli apo o fesa anga ia i tō finga ma wala wina ia sa whapena lava na tō talo ma tāpuai ma lango le langa luenga ma le whiau le fau moli mawina le kālisia le nei aso le o le to ya sol sunga koki ya lo fa penana tau muli pe o lo tato fa tas foi ministro la fa ngaluenga ba lata la to maftanga ma yo tato moli mau fa tas ya e tu sa male nei fa mo o melea me le o fa ya fa manur swa fo le tua wa fo ni le ato toa le pe ona talo sunga al fa au fio ngale sea le tua fa mangalo ya ma mailon ma fana moli mai se au tele ta au mol ne yaso ma tu tala le amla nga fa lo tele ia manu tele ina to enga o le nei Sauniga fa tai o te tulai lava ma le whaaloalo. O te tulai fo'i ma le upwhaatulou. Le paia maualunga le nei tapua inga mamalo. Le fio laua fionga le taitai o Sauniga. Laua fionga le prestene o le kalesia metisi. Sa moa mātunu e mamau. Fatalofa i laua fionga. Malo le soifua. Malo le fita. La fitai le fatotoa. Fafeiloa i laua fionga le presidensilio le auso fea alfani. Laua fionga i le falitua i afia lei faulalo leti. Malo le soifua. Malo le langi mama. E tufo iama le anganga falo alo. Fafeiloa i lausunga le fai lautusi o le kalesia. Fai lautusi o la uso fea alfani. Maona tulanga tofi masa. Ayale suma le papa awa fionga i te tai snot. Tawa fionga i alisea. Prestene o uso mai fasinoti te tas. Malo le pale. Fafetai soifua manuia.
Momo ngale loto I whaia whawhi loa I mawhata alofa. I le paia wasa sao I nai mātua o le sao whainga. Mātua Malolo Manumalo. Manai Tamā Malolo. Malo le fita. Malo malanga. Amu ia lo tau soifua. O lo whaaua wina pea I le anga le leo le tu. Fata alofa fōi paia o lau whainga luenga mai nisi o fata whai taulanga. Nisi o kalesia. Ua mawhai o le tātou poto le nei asu. O le fia moli mawina o toi Sauniga. O le susunga I le Tamā Malolo Manumalo. Whawhiloa I le paia o le au whainga luenga. Le ngata le ofisa. A I lātou uma mai lea sinoti ma lea sinoti. Ai tainane o le tāpua inga atoa. O te whawhiloa I mawhata alofa. Ma o whātulo. I lo soli tuina o lo tau paia. Ma lo tau mamalo. O nau whapelea. O lea wa mai au na sau noa le whailau tusi. Inisi o mōli mau o le neito ina. Ai wa wala wina au ele fionga ele taitai o Sauniga le fionga prestene. O te sau e whaisa o mōli mau. La maftanga ma le ua pele I lo loto. The one and only in my heart. O te talitonu e. Si la fia uma e tai sa manga lulu e ai. Mai so le fionga I Tamā Malolo Manumalo. Ia Ferit Samuel mfatai taia. O maua. E iai o mai ngoa na whaalili wina iai. O aule nei e tau te lātu. O showing. Mrs. Showing. Al Tamā Malolo Manumalo. O coxswain mate. A whaumi la lo wingoa. O Mrs. Showing coxswain mate. O lo wingoa le nai mi mita I lau pele. Mai lau iloa I fo ia I lana susunga le Tamā Malolo Manumalo. Ia.
Walau sa sai luma e tali uta le langa awa moli mau le lalo langa Malolo toa whawhetai le ono sa whawhetai lo tali ti ngā ua e alo wa wala au lo watua sawia mapu mai ai o au o Koki na watou sila i le tala anga o le sunga Tamā Malolo Manumalo o Koki o te mawhai o whape atu e le o se Samoa o Koki o lona Tamā o le sunga le whawhiangainga e whakasa o Sione palu mai tonga mai elise ai o Sione tina o le tamaitai o lo mia langi mai pata masi ufanga fale la tai misale moa Beitai o Koki ina wa mama futana ya famatala ya te aulo na soifuanga na vavae na yona matua fai na te avatua matua tausi o le toia ina suafa ya falava au si ua ana falava au sua esi mai fale la tai misale moa mafonga poa a o siona tina na papaluina matausina o le tamaitai mai le taulanga o ati vangai a falava au si ua ana mai matautu a pia malua tuanu o nai o na uso na watou sila iai wa malili malava ai toi lava o si o na uso i le tala lelei wala i moana e Sau Roberts o lo faya nei ma uso toi ina lea ia lea wala o nai o na tua whaafine na o Saluvale tala lelei lalo milo tausa ia ma latou umana e ona sila iai e wi ia ia te mai tai o whaangi taefu whaolatia maa sa o lele sa unoanga le sunga le whailautus o le misi i por kalame le ilo por taina le aso sa mawha ai poipo ai ai le iolau tala i le mawhanau o Novemba le tasi iwa waluono na mama sani ai makoki na o wiloa ai le tangata e suafa ya Koki i totono le mtanga luenga siusenga a o presidente le autalvo siusenga le mato mtanga luenga na fatu i le vaitau o lau tilo yako fapea po ai sia toi ina po se toi ina o le a inga o le mato faifea a waila iti asio na tino maua matua fo a peita ian e se la vai o tama o le PK o te lei mana oila ai e se a whainga le atu wa foi wa o vai atu ne wa matua si to ina ai o maua le tala i le whawhianga inga i tau simtanga luen e lei ipo le sunga i le alia wa ia na mamau ase manatu o le a mawhatasi masia wa o lea Waluai le weekend le na matou mafutai siusenga ia ai mana o ole loa wele awa iyo na ole a wele awa o tele iyo le awa a le awa o na ole ina fai mai la talo fai la sunga le li awa wa e matua ai o tele titi a waluai wa mo ia nea e tasi le tau sanga ma sina e lua ai ma fai poi poloa ma sani le valuono ai fai poi po le valuan ile aso sfulu maleono yan sa o le leile
saunoanga le fai lau tusi. Ia ona amata loa lea ona mahangalu lue ma o ipiula. Ma o va ai pea talo fai. O lo tofi a lea mai lea tu. Lea wo mai lea so. A o la va ai sa fa pea o se toe ina mai o si a inga lea. Le mato fai fea. Fa fetai lea tua. Ilona vala awina o lo fata wa enga lue mo le sunga le lia wa o le vai tai. Iona ma fai poi lo lea. Ua maua ta mai te to lima, ma te i wampi ula le fa manua ina lo ma aina. Ona ma o mai lo lea, ule ofisa, ua ka muta, walu le ka muta. O ma te o ese la ma le ofisa, ua to lua le mafana, maua le ofisa. Lea i mutausi mtanga luenga, ia ma le tamai ta ilo na lua le nai ai. E se le matanga o fie o fainga le atua. E leo se tangata whainga o fia lea wa. Te lo lai lama o mai sunga i whaifi au whai aonga. Ma sunga i pule o kolisi. Whai mai le upua le isi tina o le kalesia. O tu lai le foe o le kalesia ale le au sefe alfa. Vali. Au ange e wo i le wha awa o nga. Ma kwaisia. Mau ke wainga. Alwe fufanga ia moa. E kasi le popo. Ai kukua ya val kongilunga. Val kongilu. Ua ina valu male atingi ipu. Vako ia ifape ngale amio leoa. Ioi ona mata ale. Vako au ala ke politina. La ku maila so kangola fa singo le valunga le popo. Ia oka e se le telo tale ni le neito ina tele yele ngata le ngaluenga fa ola nganga a ngaluenga fatina mo le langa ina o le itonga la langa ina o le fala lili la langa ina o le papa lau fala e se lau pasene Tamā Malolo iloa o ia foi na o ina inga luenga fatina pe o le langa ina o le pola vai la langa ina o le lau ai Samoa o le langa ina o le pola sisi tale ni ai o sio tolu talo fai o le saunoanga foi o te fia mo le mau le valu tasi ma le valu iva ia o te iloa le usi la fia uma e to ina valu tasi ulu fale te ale valu lua sau itua valu tolu fai ei fa unga valea alu e toi foi kolisi toi alu titonu valu tolu valu fa pe sau au yoani toi tu maule tau sanga u toi fa sawa fo o le mea moni lava la ana le ai le mea uli amelika ai longa i fau ia wa le sio wingo na o le mea uli amelika o fea la valana tafao ele soi fu le awao ua pe mai ama ngoto mai le meuli Amerika ua o mai le so o fata utai lava le meuli Amerika fa fatai tele le kalesia fa fatai lo to wa mana ia ina o sineito ya ina fa fatai to finga fa fatai le valawina fe au male ngaluenga o le mata milo ile ngaluenga ele fai ngofi e a onga mai le simtanga luenga ile simtanga luenga alta malia e fai malia ple asimta po tele fia ya mtanga luenga e fai malia la bako e tau tala ile leo file mu e mawalalo fo ilo na leo e loto mawalalo fo ya fain to fa fonga mata is family service ole to ina ya le na wana upu fai na yacha e fai ila na pele a olona loto ato o showing cox and mates e fa pena fo you know family melo ya le anga i tele talenia le tua le anga va le ngaluenga fatina ngaluenga fatama
e tā ua I lana I lona whaatau wha. O le sao le ingoa o le toi ina. So toi fo ia I le ingoa. O le ingoa sao au koki. Mo le silfia le fionga I le presidente o le kalisi mtato. O te koki mate ki taro. O le sao le nao lona swafu. Na o manao a mateo I le e kalisi e wha sao lona swafa. Ai whai mai le wala malea. Koki mate. A o le sao le ingoa. Te koki mate ki taro. Sione pale. Ia wala wala ufa na ula tau avea le fai una. Ona I tala I ne te iwa umi o le tele I o mea te fia tala noa I si au pele. La au pele ua lele ai tua male whanau. Ai malanga koki. Wa umona ia tapena au malefana. Talo fai. Ta toi fia fusi tasi atu ia te ia. Ta toi fia vatu se ipu vai se inu. Mai ona ti ngā sa whianga iai. E nao le lima aso na ta oto ai koki. Ma tau tele ti ngā ina e tausi se so na ngāti ngāti. Whaftai tele ye na ngalele na asia si toia ina o ngase. Le fionga le alisea o le nesi noti mal presidente o le ausu. La wa fionga le Tamā Malolo Manumalo Reverend fatitaia e malosi ai le loto. Se leti malo faltua. Si au whanau whaifi au tau tanga I le lisi. Ole na o iais whanau nai misi. Ai talo fai. Wa avatu wa ave ese atua mo lima. La ulupe wa lele I le vau maua. Ta angaya teine wa ufiwe babai. Wa ele foi mai. Wa fa lava la umon mau. Wa ya lule asol ne o talaina. O na winga ma na mionga ma. La mato maftanga. Mau te tautino I luma nei e kalesia. O le o la tanga leo lau whanau. O lo lato Tamā. Au. E le whaia mai ai se fia ulo se tamaititi. Ioe. Ai sulu whai umai lalo lima o toi ina lea. Lea la walu. Au tu mai nei la mato te whafsanga. Papa. Iluma le nei e kale si au te whape atu ai. We miss you so much. Ai mai se aha ulau pele wai tele au tala ia te oi. Fai mai si au to alua. Mam, ai aluali I mea alko. Au soli ima mea so whakasi mea leka. E ke alu ai ke le mawhau mai atia. Wo mana tua le po le so whatas. Ai le usua le mato pes. Ua vili mai o nai o uso na tu uai au sau li sofatas. Malau whana. Mai whaali, sau a ese ato ina. Sau. Ua vina lava ia te oi. Au te mina o leve vela mato. Pol kalami. Vatu aisea. Mai ua whai mai ua fialu atu ia te oi. O lea ua tangi ua fialu atu ia te oi. Whae ato ina mau mai. Na sila mai le afionga le teitei fonu. Ua loto I le mea I eiti na amta maita. Fale tua matausi. Sau ano folo na tolu lale. Ma fai ai lo ina la tau tala noanga. Ma so te ria le alo le presidente. Ma junior. Ia le ana na uma. Vai aso. Ai fa ma vai lo ua alu lana malau. Ai au lana toe o mai lea I le Manumalo le kalesia. Se tapo ia whaiva le fionga te fonu. Ma lau a fono le so fatas. I lea lava po. Ia, whangata I la whangata whalua le molimau.
Presidente o le kalesia. O te tatalo whamole whamangalo koki. Awani on whaleton. Lana awamnanga ia whamangalo. Manue telele. Ne nei ninga. Ai ole a usu mawhai watu ila mātou pesi. Leke ia wo mai lunga o kile whakoe o mai. Ia uile ia lewa cut it short. Ia. Manuia tapoinga. Ole a usu la mātou pesi whatou wha. Isi o mātou tamā. Ana me ole sa wai. Oela.
Tele mo macho wa mano. Whawhenua ia tu ia le tina ia whaali. I le mamalu o le Sauniga. Ai mai se le pai e le whainga ruen, Tamā Malolo Manumalo. Ai le uma pēr le anganga whawhitai ma le anganga whawhiwa. Ia te oe le tina whaali ma le whanau pēr. Whawhitai roto tele. Ai o ulangona lama i le yasu. Sautonu ale atua i le tangata e pele i ate o. Ai le la vaso tātou roto e whai. Mea tātou te le malama mai roa, nā le atua na te sirifu. Ve foi nei ama no e whawhiroa i atua i pa ia o leo whainga ruen. O tātou uso a whaiwhiau, ma whale tua. Tātou mōri mau whantasi i reitai au, i toi Sauniga o Koki. Leo whainga ruen ma i whakasā. Nisi foi o leo whainga ruen, o le mau. Whawhiroa i atu i swafo i Jesu, no tātou ruen. Whawhiroa i atu i pa ia o ai tupu o mai i Tamā ai mo Tamā ia Koki, whapewhoi ai mo tina ia whaat. Whapewhoi atu o tōru whanau pe. Whawhtei tele le pai o ai, lau tō tāu langa lea sa ave lea tua. Tele whaitām whitau la luenga sa whewa ia. Ai whawhitai sa o tō tau mulu, sa o tō tatana. I lau tō tāu langa sa ave lea tua. Sa whaau nai le kalesia ua hiu i lea tua le soifua o lau tō tāu langa. Ia vi ia le swafa o lea tua. Aftai tele whaani ma le whanau. Lau tō ngā luenga. Sa o tō ngā rua whatasi ai mo le Tamā ia Koki. Mā lo ngā rua vi ia lere i roto soifua. Alu ia le malanga a Koki. A wā o lo whatali mai lere. E iei ale manatu o stasi whaiwhi au. A latu te ngata i le langi e tū mai Jesu. Ma wa ai mai te ngata lere watu o le whapeleo le upu a le rii. Here comes the man I know. I tangata lea sau o te loa le le. O te manatu o whapea lava le sila mai a le li. I loto tamā sa ngapatia o whatuatia. A wāle whi au malinga luenga le tu. O tele ngoa o Koki o tātou whārongo ai nei tai au. Ai mai se whongi. O ingoa o tina ia whaat. Whai o ingoa pālangi, o ingoa o isi atu lu, o ingoa Samoa. Ai tatele i loa ia ingoa. Whawhitei tele, mole mau. I ingoa o tā ua le nei. So ai el tā ua o ingoa.
o le suafa. O manatua ai te metiti o le matou nuu. O lona ingoa o mapu. Ai whatoa au te i le wha umi o le ingoa o le tamaititi whai mai. Mau ia au Iesu tātou te mapu ai, tātou te fia, tātou te whawhitai, tātou te ngāina, tātou te while mu, tātou o mawhatia e mapu ia Iesu. Sui le ngō koki, ua mapu ia Iesu. Vi ia le li, ngā luenga sa ia whatino ina. Luas furu le veinga tātou te tō pese ai, a lala pe lalo le whapotonga, e lau tutu na o leo whai pese. Fi le mu o sanga whawhitai. Fi le mu. Luas furu le veinga o leo tu.
ai fai foi mo moli mau mo tamā ia ko. O lo tātou tamā o i le langi. O le tamā o le whāwawa. O lo tātou tamā o i le langi. O le tamā o le whāwawa. Our Father in heaven is the everlasting Father. O le tamā o le whāwawa. O le tamā lea tātou te mauai le file mu. Pe i upu o le pese sa tātou te pese ai. E le ai se isi tātou te mauai le file mu whaali ma le whanau ma a ingo. Na o lo tātou tamā o i le langi. O le nana whaia mea sili sili mo tātou. O le nana au mai le whaola tanga. Mo oe mo au male lalo langi ato. Lea tau tala i aile perfeta. O Isaia whai mai. O whanau mai mo tātou le tama. E ilona ua le malo, le siri ese, o le whai pule. Upu e masani ai ale upu nā tā ua le swafa le nao Jesu. E peo na moli mau i aile perfeta. O le tamā o le whawawau. O le tamā o le whawawau. O le tamā o le whawawau, o le tamā o le alofa. O le tamā o le alofa fua, ma le alofa muti vale. O lona winga a whai e whawawau no tātou tamā o le tātou te taritonu ma whātua tua iai e whawawau lona alofa. Na te le tu una tātou. Na te le tu lafo ina tātou. Na te le tu lafo ina le tina uoti nana tānu. Na te le tu lafo ina le whanau o le aiso lātou tamā. He is timeless. God is timeless. Because He is eternity. E whawawau lo nā lofa. E whawawau me uma. E le taimia lo nā lofa. E le peo le taimia le tangata. A o le atua, o le atua, o le lofa fua. Ma lofa muti vale o ia. O le tatalo fo i lea sa tatalo ai tā vita. I le atua whai mai. O lou tamā lava oe. O lou atua ma le papa o lou o tanga. O le talitonunga o tā vita. E le aise isi atua. Le aise isi tamā. Sili atu i lona tamā le. O le papa o le whaola tanga. Le foi tau tala i ai, le soli sa fai tau wina mai le whenga inga fōu. Fai mai Jesu a o tau ta talo, i o tau whape atu, lo ma tau ta mai o i le langi. E leo fai mai Jesu a e ta talo pe tātou ki ta talo, i a tātou whape atu, lo ta mai. A lo tau tala Jesu, lo tātou ta mai. Lo mātou tamā. O lona winga o le tamā o tangata unga. O le tamā o le au whātua tua. O le tamā o e o taritonu ma whātua tua i a Jesu Keriso. Ua whaa lia ai i a Jesu Keriso lea tua le tamā. A o le mea lava lea tasi. Ina ua su'e e Iosefa ma Maria Jesu, a o lai nofo Jesu i te tonu o le manumalu po le fale o lona tamā, fai mai Iosefa ma Maria i a Jesu, e te lei loa ua alu le pō o masa ili i ate oe. Ai fai mai Jesu, loa te lei loa o te nofo i le fale o lona tamā, e fai le pisinisi o lona tamā. Me lea na sau ai koku. Me lea na wala uina ai no tau tamā. E whai le pisinisi a lea tua, o le pisinisi a lea tua, o le whaola ngana. A ua umana na ngaruenga, whaali ma le whanau. O umana ngaruenga le tau papa. O lo tau daddy.
Roto Tamā ua uma lana ngā luenga a ua alu a lai whaatali mai le lona papa i le langi. Lona daddy i le langi. A o le winga fo i leo le tātou wola i le nei lalo langi. Po whea lava tātou te ngāru lue ma au au nai e iai le teimi e uma i le tātou whea au. O na tātou wole i le tātou papa lai whaatali mai. Pei anau whai atu. Ana nei la. O tātou nunga leo stasi whai whea au. Alu watu tangata e taritonu ma whatua tua i a Yesu. O le vaai mai a Yesu whai mai. Ia ua sau le tangata o te iloa le le. O te iloa. Here comes a man that I know. O ia o le tamā lawea. O ia o le tamā whamawhanawhana. Lea e whai mai ai ia le profeta le apostolo Peteru. Ia tuuina atu ia te ia me uma tau te popole ai. A wā o lo manatu mai o ia ia te utou. O le atua o lo tātou tamā, o le tamā manatu mai. Whaali ma le whanau. O le atua o lo tātou tamā, o le tamā manatu mai. Na te le tu lafo ina i tātou. O te manatua le tala i stasi va a tele lava. Na malanga na i le Sami Atelani po le Atlantic Ocean. Wahalu le malanga o mānei lava le malu o le vasa. Awa o se va a tele ma le matangofia, ma tele le pātese. Awa whate ia lava le pātese na ua whae loa mai. Pe a ma le se fulu maila i luma na i atu o le waa o loo iai se matangi malosi ma le matautia o sauni mai. O na olo leo seila o le waa o tui potu uma ma whaamanatu iai e tā pena ma sauni uni ua lata mai le matangi. Mo tui atu seila i se tasi potu o loo nofo mai ei teine titi la titi ma whai ana ta alonga i lunga o luna moena o ana tois. Ua whai atu ia le seila o le waa, ta maitai. Saun, tā pena, ua lata mai le matangi tele. Ai waai atu le au seila, e le ano mai le teine titi. O lo whai pēa ana ta alo. Whai ana ta alo, ma ta alo pēa i ana mea ta alo. Whai mai le upo le seila le teine titi. Ta maitai, e te le fefe. E te le fefe ua lata mai le matangi malos. Whai mai le tali file mu o le teine titi. O te le fefe. Le anga o lota maa o le kapiteni o le vau. O te le fefe, o te le pala ai. O wā o lota maa o le kapiteni o le vau. Whapea lava lo tātou tamā o i le langi, lo tātou atua. Na te le tu lafo ina i tātou. O ngai foi le so sina ngate te tonu ma whātua tua i le ni, e le fefe. A wā o lo iai lona tamā, o lo iai lo tātou atua, o ia na te kapiteni ina lo tātou wola i le lalo langi. O ia i atu iai. O tātou wola. O lo whaatali mai a te tātou. E iei upu o le pese e kerisiano, e whapea upu o le pese. Home where there is no night. Home where the sun is the light. The place I've been dreaming of so long. Loved ones there to welcome me, but his sweet face will be the first I'll see. When my journey's over, I am going home. Whaali man whani. Wa uman malanga koki. Nana malanga whawhaiwhi au le lalolangi. Ile e kalesi. A usauni nana malanga wāri. A o tangata mua e fia e waai atu i ai o Yesu Keriso. O lo whaatali mai i ate.
A uma le malanga i le lalolangi nei. O te alu i lo u aina. Le au soi. A uma le tātou malanga i le lalolangi. Tātou te oi o tātou aina. Le aina e whawawau. Sa tinga ina i koki. O lea tātou te tinga ina ma mawhatia. So se whaiva. O lo tātou ngaru ue ma au au ngai. Tātou iei na masina le nei. Ta ua le masina pa ia o le kalesi. Whai ngā tau langa le kalesi. A tō fwoi manisi e kalesi o lo lato whai tau langa whatasi me tātou. A o tātou sauni atu le nā masina fau. E sami ma whamanatu le tau langa ale atua e ala ia Jesu Kirisu. O lana mea lofa le wa au mai mo oe. Wa uma ona whai mea lofa mai le atua. Wa au mai lona ola atua toa e ala ia Jesu Kiriso. Pao le ala ua vatu. Le ale mea te avatu mo le atua. O tātou wola atua toa. Tātou te ave mo ia. Mo anu whiau. Taulanga siri ia. Taulanga manongi, taulanga mui. Ave atoa tātou. Tā leni o mea lofa o meu tātou maua. Ave mo leni. O wā o lo sila sila mai o ia. Wa whaamanu ia mai a te tātou. Pai mai upu o le pese whaama vaea le kalesia po le pese whaama loa le kalesia. O oe le whetu wao sa osu ea mamau. O oe o lau paanga le la o loo ngangu. I nā e pule maia le ola whaavavau. Ua mali atoa ua malo le tau. Whetalai mai Yesu e loo matai. Le au auna le lei i nā ulu whale mai. Ua mali atoa ua malo le tau. Pese aleluia. E whaavavau. Aluia manuia koki. Ua e mapu ia au le. Au le whiau mo tātou. E iai fo i teimi tātou te hoa. Ina o tātou tari tonu ma whatua tua ma sāwa wali i ala o tātou tua. O lo whatani mai mo tātou. Mo tātou whalongo o whapea mai. Mali e toa malo le tātou. Pese aleluia. E whawawau. Ia manu ia. Ona o Yesu. O le vi inga o saunia e le au whai pese. Tātou laulau tutu o whatasi. Maunga o kile po ai. Whamā vai atu ai. Moro tātou tamane.
Hallelujah. Mad ankle lang. Ne
Sa
O lo tātou fisoasoani o i suafa o le li lea o le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. Whapea o nā lofa muti vale o le tamā i lana whanau e whapea lava o nā lofa muti vale o Iova i e mātatau i a te ia. Whai atu ia i e ua loto vai i au tau whamalolosi. Aua tau te whewhewe, whauta o lo o tau atua o le a o mai le tau i masui o le tau i lava mai le atua e a fio mai lava o ia ma whaola i ate o tau. Ua wala wina nei lea nganga o lo tātou tamā nei e le atua o le melea i a tātou tu ina atua i nei lo na tino i lo na nofo anga mau. A i a tātou tu ina atu lo na nganga i le atua. A i a manatua le fitalainga Iesu i lunga o le sātauro. O lo tamā ai, o te tu ina atu nei lo nganga i au au. O talia e le atua le nganga o lo tātou tamā nei. O le melea i a tātou tu ina atu ai lo na tino i le ele. Ma le whamoe moe whapei o na ia te ia le whatusa whale lalolangi. O le a whapea foi o na ia te ia le whatusa whale langi. Whina ngalo le atua e ona le mana umalava. E wala uina le nganga o lo tātou tamā nei. O le mele o tātou tu ina atu ailo na tino i le tunga mau. O le ele o tu i le ele. O le lefu o tu i le lefu. O le efu o tu i le efu. A o lo mausali lava lo tātou whamoe moe. E toi whatu ina i le aso e whawawau i lato uma o e waoti a Keriso. O nena te liua o tātou tino o le anga. Ina ia whaia ia whatatau ilo na tino matango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia ai o na whatoi lalo ina o mea uma i a te ia. Na u whalongo i le leo mai le langi ua whapea mai i a te au ia e tusi. Amu ia e waoti o i le lii. E a mata i nei o na pō. O lea lava ua whetalai mai ai le nganga. Ina ua lato malolo ia lato ngā luenga ti ngā. O oe o Manumalo Yesu e o e le la
Tātou te talo, le atua alo whae, le tamā o matou rio Iesu Keriso, o ia o to e tū mo le ola, o le whatu atua ia te ia e ui na oti wa maua le ola whawawau, o le ola fōi ma whatu atua ia te ia, e le oti lava o ia e whawawau. Matou te talo mo le loto whamaulalo ia te oe lo matou tamae, e whatu ina mai mātou mai le oti o le angasala. I le ola o le ami o tonu ina ia mātou malolo ia te ia pe ama vai le o langa nei. Ia tauleleia i mātou i au ruma, pe ato e tutu mai te ngata uma i le aso ngata anga. Ia mātou maua le manuia ua fola ina mai e lo walo pele to tasi. Ia te i lato uma o e alo lofa ma mata tau ia te oe. Ua whapea mai. O maia o tou le whanau manuia a lo tamā. Ia whai mo o tou le malo o Sauniga Tamā le amatanga. O le nei o le file mu o le atua o le na te toe whatu ina mai le oti o le tatou ali o Iesu. O le leo mā moe sili le toto o le whengainga e whawawau. Whao penga ina ai o tou. Nei o tou whaia mele lei uma e tusa malona finangalo. O lo ngalua i tutonu i ate o tou ngaluenga e matango fia i nana sila whanga. O no Iesu Keriso ia iate ia perevi inga e whawawau lava. Ia iate o tou le manuia o le atua le tamā ma le alofa tūnoa o le tatou ali o Iesu Keriso. Ma le mafutanga fatasi ma le angangpa ia nei. Se ia o i le whawawau lava. Amen. Amen. Ya, manuia le malanga. Koki. Ia, mangpua foi lau upuri koki le sa fai o le vai. Wa ngalonga fai du o le lo. Lau upu le e manga kua le vai. Awan mika ka ele so a ele el ma. O le la vale o fa nei lo sa. Al mika. Ai mai. Ma ngai ro mo nga di. Ma la fa mo poli. Ya Malolo Tamā Malolo. Zakai ki usani. Ai mai sei, ia koene na lua kua mo ka e mau ka tau avero ka ko ai tau no. Kua mau na mua sala. Pe pea vai ka muku. A le lava ka ko ama ka mea. Fili I fo nga. Sa ka ko ka lai ai pui o le mau nga paia. Ai mai sa malai paia. O malai ka au ma tanya le kale sia au. Re ka kisi sa mo pa ku mu fafo. O lo e mo papa ai na fianga presidente au le kale sia sa mo. Pa ku mu fafo ai mai sa presidente. Sede la osa pealo fangi. Sa mo ma ku mu fafo. Ya. Ai mai sa suaku. La sa se rua. Vai lo puxa lá, le kale sia sa mo ma ku fafo. E fa pe foi.
Les kenge, tiri la uso, pear pani. Por para pusi. Ya, ai mais no la cosa. Pero ai foi le fioma le liceo no la cosa se corro volga luego fai de babla. Nga kula, yo veo ka ko yai. Le malu nei, le mero fio ai. Ai papa ai suma Tamā Malolo Manumalo. Nga kula, ya peyamos os aku ya bakele mal para le tau ai. Ya. Portanto, por claro que ele não vai fazer solo. O ian carcunga o ver para. Ala cama faz mais em malu, está com mais malu. A maia qual merta com cama cama, ou faz solo lá maleo cá com via. Ninguém já só já aquele mal fala lo. É só a qual nem vai merta com cama. Até já. Agora Ini. ya inama skami ya ulezo kong sela ay mo kong ang yainga ang lava ko paia malo kong man tua kai matu kami nei dia wa wala matu awal matu manus wa au kai no na kai dia misio matu kami merdeka el apa ini me ai mo matu dia matu Sauniga wa matu ai tua lo fa Yesu ka tai amen.
Mga ko na lea whainga, le karinga sua, mas ka mafkanga wala ufionga. Ai me te fole, preskensilo le auso. Kai o le kalesia, malpai o kako e kalesia, ia malpai o au whenga ruenga, o mai. E langonga, o le a whawau po kalambe a inga rua, ia ai mai se le fionga sea, o le ngei singoki. O lea ua maea, o ngā kāre pola, ma whaulu whare mai, la ua fionga, i le preskenge o le kalesia. Ai mai se kai o le kalesia. Ai mai se foi, le preskenge o lauso. Wa uma kāre pola, ma sua leo whakai kao, o leo lea whauau. La ua fionga ma le paia o ngei aso. O ainga ngā lua, e whai kau iai lea kungu ngei. Ai whake ia ua ngā pō. Inga ua la ku koko le ko wha. Whai mai le kala lai moanga. O Koki. Na malanga le kala le nei. Saungi e whai se ka kukala. Le ala leo lo kurai. Ia. Ka poe mai, ka whakail whalo alo. O lele wakoa i urwhaua, e whakaukainga o ngei aso. Wa kuka foi sanga le sanga lala. Wa wakau i usinga le koronga. La ufionga, ai mai se le lau, kai o le kalesia malpaia lau whainga luenga. Au ke whai masui, o makua singoki a pousai. Ngai fio mai le fionga sea ia Ioane Tupō. Ma le preskenge o le auso. Pe alfangi singoki ngei. E le ngā kai leo le paia mawarunga leo a inga rua. Pe ia ngō whaiaku. O a inga i whaikau iai Samoa. Leo o whapapa ke inga o rākou paia a e whāroalo i le kala lelei. E ala lo kurai. Le foi suaku whaali ma ngarupe whalele. Ia, a mai se le lauloa ngei a inga. Mua whafkai le kua. A whai foi o ke whapea kua ngia whonga. O le malai e fio ai lau fionga preskenge ma le lau o kopengis. Ia wau kua le malo. A wā o kauranga ka ngaka e pele ia ke oe. O lesi lea mea singa e api le taui. Ua ngia foi whonga o le malai. E kakala ai le avei. E lau fionga ma kai o le kalesia. Se i fito kai mai le kua. A wā le kalesia ma o ngau whai. E le ngaka i lea. Lele api ai le kaui lea ua kakala. Lea ua saungoa le whailau kosi. O isi ia mea singa. Lea ua koe fusi ma api le kalikali. Langa o le lima kamakau le kausi. O le au whainga runga paia lea kua. Ai mai se e. Ua Malolo Manumalo. A whapea fo i lau kala. O le laingi anga o whakawhaikaulanga o le kala lelei. Le suaku lupe whanele ngei a inga lua. Wa isi e kalesia. Wa langia fo i maoka wa kua le malo. Wa fio ai. A inga makama. Kama mainga. Suia fo fongo ya kubua. Lau whikalai kubua mpure. Wa malakau a inga malakai. Ngonga le vaenga lea, ngā le lua lainga o le launga. O Koki mi whaali, o lupe whalele a inga ia. Te kau i le whalele a ko wanga. E le saurua kasi saurua, a sekele whawhika auli o ngā ruenga. A e whawhikai
ko fa la wa fionga ma kai la kalisia fau kuanga ya la ua a le wa kangu wa malolo Manumalo malo fa kai lua e o ia ngawa sa ngoa fa ali i de mar ai fa ia o masuio pa ia sa mai ai mai se la fa ngaluenga la wa fionga pleskenge a le ase leu koki ngaluenga fa mangalo mai o le akau fa ia ku ma ko singo ke por sai ai ngai e lua fa fia mo no kua ai mai se fa ali manga lupe fa lele malanga fa ngau se yosi se kaulanga e ala i le kua e wal nge yaso malanga balau pa ia la o fionga pleskenge ia lo mai o le fa longa le wal o fionga alu o ya wa bua ku fa solo alu res ku ngales ya ole pak mali de o swing ngam keu ngam matang ya alu yo la mamusa mal failo la usua kal suar mangu palangi le o kur ke kus fali kupe kasi da fikala e memori aku mangiki kamali si ke le lunga ore ko fale le ufionga mai e kala ie ke le yo ya ore ko fale le ufionga il pleskege kai le kalisia vai inicie ya ngau lik fa mole ya lengu le kua ke so songi baile au fa ke kwa yo i fi au le ya lo fa oso ya luas fulu piso po luas fulu le tuna tau lo tau Ada. Untuk orang Israel pikole oleh apa? Ah. Kudalo. Ya, embayala kowe, wanga fiau bak. Ya. Pasis. Mai pasis ele. Kini. Sau kini dalo I. Lo pasis ele ko wa fekala. Ya. Lau fionga il presidente de Laos, ya lo mai. Ora isi fa solo, le. Ya, ora fa lo longa le wala o fionga. Fa solo le fo bak. Ka va vedere ka mo un min mea. Ya. Le o fo wa ku swinga ma un keunga an. Ora mo sa ma le fai do au. Sau soka tua. Sau se kenge I ka whakawhai ku wa sawa ia. Ia, al soka tua leo e mang palangi leo o whali serengi kasi la whikala. E momori aku ni mangiki kamari. Sele i leo whikai ia. Ia. Mori aku lalanga nga. Ora ko pa. Ya, le foi o kapenga ai ngalua. Ai mai se le fionga sea, ngai siok. Ko fa le la fionga. Ya. Lau kai se fulu pusa pisupo, se fulu tuna. Ku, vai, kamai. Ku pe I luma la ua. La, ko le kik. Yo. Lai mai la ku bak. Ya, pasis. Kalau pasis le lua fikala. La fa alu ro sia, disi. La fionga il pesquege mal pesque si le rauso, la ngalenga lua si fa lo mai.
le mama ya inga ya. Ya lo mai, ole falolonga lea. Wa urua makua ole. Kalesia. Tersua. Ai. O pule koin. Ya, suinga baung keunga. Oh, ai on me ngai. Passing way ngos. Ya. Ole suinga le mo sama le kal pai pai fa un pongai. Ya, o sua kalsua. Ole bang palang i lewa fa ke kus e memoria kul mangi ke kamari. Ya, le loko fare. Wal si faror. Ya itela. Ole, le fo kapenga nga lua mfaali merfanga kol se furu pusapa se furu pusapisupo le falo le para ya le lua faus wal si faror. Le ai, pero pusi le kalesia le disa. Ya, tia. Dua pasal saya awal si falor dua sekala. Lalu fakta yang lei. Ya, langsung al Oleh ngaki le orang fiong. Le ai, fali. O mengalu ngaki dia makanga. Oh ya, tahu ngaki. Le ngaki. Ya, oleh ngaki le. Lau fiong al preskei, lau ngaki le. Pola mai bai dua ye. Ye bye. Ya. Ya. Lalang ai oro ngaki le la fiong al preske kamau le kalesia au ke aku lesi ya Malaysia le le fo la fo waku le ngaki oro si de los ya le waro le ngaki le oro fiong le preske si de los e lua fo ya fali ya onga le vaenga awa ku le sunga le fonga whakalaio le kopengisi na sunga te wati ya ro mai wharolonga le ainga lua mwhaari ma le whangau ya leo la kaum whaiak ka soro ngau whauak ya uinga maung keunga ya mo musa le wa po aku marcar pai por sua kalsua bang palangi kasih la skala ya mau dia kul mengi ke kembali ya sei fo aku ko fa le fiong ya asmula ya se fulu pusapaya se fulu pisupo se fulu tuna yo oleh di sini ya pasal saya langsung al kusi dua sekala
Ya, lau sunga foi lau kusi ale. Sili lau so. Ya, alo mai. I kam foi ak sfalo longa. Ka penga ma kuor siko ke pulsai. Kan kal ko ngofai. Mai se ngaluar pasoro ngau fuak. Aka. Ya, ole. Tuinga baung keu. Ba yo ko uma lau kongi. Le mom sa mal fai do au. Sua kal sua. Or sua kal sua. Ya, or mang faka. Eli masalau kala. Kau ngan mang faka le fa di kope. Mo dia ku mengi ke kemari. Ya. Ko fa le lo fiong ale. Pero kusiri ale. Alauso. Pauso pisupo lima tuna. Lo fa oso. Fia mea. Lima pisupo, lima tuna. Tahu bersih. Kalau si mok pun ya, lepas kepeng kalau pases, sia. Kasih dah fikala. Lenga dua si falo mai. Ele mama afisi, paya ya. Alo mai dah kaum fayak. Tuing ngambang keungwa. Ya. Le mom sa le mal fa doa. Sua kal sua. Ore mang palangi ta sila fikala. Le o fa li kupe fengo fie. O mo lia kul mangi ke kembali. Fa oso. Kolu se furu pusa apa ya? Se furu pusa pisupo. Ya. Ore ko fa le a war si fa roro. Kan si mako paoso. Ya, ale, ko fa le ore. Aldo, ngau do. Ya. Pase selea. Ya fekala war si fa roro. Le ang pala umay ang ngaluam fa ali mali. Ya, oi sila. Ya, la kakola aku kai ore kalisia. Kai ore kalisia. Ya, oi. Ya, au fio ngasea, ya le tupo. Ya, aro mai. Langa kai o singok. Fa loaro ge kapenga o rua makua. Ya langa fenka ko finga le kalisia. Pasoro ngau fo wak. Leo fo wak kusuinga maung keng. Aduh. Ra umur peskenga nga umjai. Aduh. Tuinga maung keng wa. La mo sama fa lo. Pamon mole sei. Ala wa kusua fa sia ya le awe. Papa ngo fia ngaluenga. Sua kal sua. Ya. Ore mangu palangi ku apa. E mo lia kul mangi ke kembali. Mai rumah i folai. Mai rumah. Mai i faiva. Ya. Le fawa. Kapengal ko fa le fiong se. Ya. Allo. Ya pulang kai. Longo la boli. Tole se sa uti. Ya, le voa, sangue la kai se fulu pusa bisupo, se fulu pusa paia, lima tuna. Alu pe ale ako ya ngalawa, fa mangingol lima. Ya. Lima bisupo, kolu tuna. Ya, mali pasisin mo. Ya, levo kepengal pase selo fiong sia ya ne tupo kasih dah sekala tahu sia. Ya, fiong sia sediai ya lo mai. Ak falolonga.
Ia wa fenka kofi ngol kalisia. Suinga mong keunga. Kai mingi kingi. Ia. Wa foi sa uo ia ka kifanga fenga leo le fenga lek. El me wa misi ia. Suinga nga mong keunga. Ia, le mong sa mal fai doa. Tua kalisua. Iya. Yes. Ya, leo le mangu palang yu kuapa. O mangu palang i fafo. Ya mori aku mangi ke kamari. Fu alo marco fai, Mai ai rumah ile mal lai fala bila bil ba ngali. Kongi me ai. Ya, o ko fa le lo fior sea. O lo fa oso. Se furu apa ya? 5 pisupo. Cortuna. Pamol mole. Seki aku memo menga. Ya, mal pase se. Ya, tia. Ya, pase se lo fior sea casi la ficala. Saulesia. Ha? Ya, la lenga si fa alo mai lo fior sea, alo mai. O le farolonga le wa la fior sea. Tuinga nga ba un keu. Alu mau yo. Ya mo sa marcar pai, ha un pongei. Suka kalisua. Le wel mang palangi wa kuapa. Ai. Ya udah sofari. Se farong udah uli ngai fera uli ngai ha. Bang palangi wa kuapa. Ya, mau dia kul mangiki kembali. Ya. Or ko fa le lo fionga. Or ko fa le boleh banget bak. Bilang saya dia. Ah. Luas full busa apa ya? 5 pisupo. Ya, kalau fao sore awal si fao lo mai, malo fa sky dia ngal lei. Halo, ngala umma. Ya. Ya, well, pase sere 5 selam kala. Kakele. Ulang-ulang, ya. Malo fa mangwia le kuah. Yang lenga umak. Ya, fa malulu wakwa. Ya, le mau fusha ko da vesi le kik. Ya le tupo langa yang le mai. Ke wa malia le roko. O ka mal singok. Ya le lu mau. Ya, le wa fa nga wa le aso. Ya lo mai. Na singa. Lalu fale kau ngai ya. Kau ngai ngalua ma. Nga Malolo. Nga maung keu. La mau sama fa lo. Sua kalsua. Ya, mau dia kul mangiki kembali. Ya. Ya ko fa le. Fiong sea ya ni. Ese sí me. El faoso luas full apa ya? 5 pisupo. Le vos taul pulang. Mau ele ke sprite. Ya. Oh ya, mal pasti tinggal kau ngumela. Oleh si ila. Ya, lewo kepenga lo pase se kasih la kala. Solusia. Ya, fiong sia, fa bai. Ya lo mai, fa lo long le wa lo fiong. Wa fo wa kul fa solo. Alu malesi dia kengi. Tuinga bang kewa.
Le amo mo sa ma le falo au alu. Alu se ngofo yo fa ia kamiki ke mi alu. La le si mire ngaro le mea. So kal sua. Ya, o mang palangi. O kuapa. Mau dia ku mangi ke kembali. Ya, o ko fale lo fiong se. Lima pisu pokol ya pusa cuma. Ya. Sepuluh pusa apa? Ya. 10 pusa apa? Paoso ngasia. Lo paoso se fulu pusa paia. 5 pusa pisu. 5 pusa pisu. Kol tuna. Ya. Angka umber ngumela. Ya, eu vou copiar o passe se ele fizer o casi da escala. Ya, eu fizer o batofu. Ya, alo mai. Para longa lea. Soso ako ay kumalis. Paso longa fuwak. Amor bole. Seis. Ya, alo swing ngabang kewa. Lama masa merfaduau. Sua kal sua. Bangu palang yuku apa? Mulia ku mangi ke kemari. Si aku medu manga. Ya. Lewa fua ku ko faro fiong sea. Lima. Kalau faoso. Se furu pusa paia. 5 pisupo. Tolu patuna. Ya, levo kopeng aro pase se kasi da fikala. Ya ide si. Oh, mas ya. Pakai ama ia se. Perkua. Ngal ko fama le. Ko fama ke kus. Ya, ka ko la aku I kai o auso. Les kengeo. O auso I singo kas. Ya, la fiongare. Les kengeo auso a Maria. Ya. Ora fa sorga. Ta solo. Fala iki mengne ya. Ewa. Ya, or ko fale lo fiong al pesken raus. Singo ke polsa. Ya. 5 pusa apa? Ora ko kai 5 pusa apa? 4 pusa pisu. Koru pusa pisu po. 2 pusa cuma. 2 tuna. Oh. El agua por Pase. Lo pase se le rima se la kala. Oi desi. Sabai. Ya, le presken yo lauso a sabai. Singo kia polusauke. Ya, ora paso lo ngau fuak. Lea wa fuak lo kofa. Lo faoso 5 pusa paia, 2 koru pusa pichupo, 2 tuna. Lo pase se le 5 se la kala. Saltawa. Ya malo fa kai ngarurue. Ya or ko fale lo fiong el presken or. Ora uso. Paso lo ngau fuak. Ya, or ko fale lo fiong. Ko fara wan. Allo ko fale. Lo ko kai. 5 pusa apa? 5 pusa paia, koru pusa pisupo. 2 pusa tuna. Lo pase se 5 se la kala. Saudesi resken yo lauta. Oi tore. Fiti, resken yo lauso ale. Fiti fatof. Ya lo mayo lo ko fale. Ese fa solo. Ya fa solo ngau fuak. Ya lo ko fale.
Kai. Ya, lima pusa apa? Lau kai 5 pusa paia. Kolu pusa paia. Pisupo. 2 tuna. Ya, malkekus. Ya. 5. Ya. 5 selau kalar kekus. Kalau lewa umai ya. Ya, ngonga ya kai singok. Kako momuaku yo malia ra whangaruenga ia peo leawa sai kako se kako la kuai o kako Tamā Malolo ai mai se sa au ngofoa ia kako koyo o fore ra whangaruenga oi afirati ya lo mai pasolo lea kuia kui pa mo se si mas alu se si oi fatingo ia ya, orang whakamali leo whawak, nanga whainka sa ko te ingo po. Tuinga mong ke ingoa, a mong sama whaido au. Sauri, tua karisua, pusa pisupo. Ya, tua karisua leo. Mori aku mengike kemari. Ya, levo maua ko fa wala sunga Tamā Malolo pankao. Ko pionga sa se info. Ko fa. Ado. Mai balanga. Mai malkekus. Ora fa oso. Se furu pusa paia. Kolu pusa pisupo. 2 tuna. Ya, pas. Ngal umel. Ya, lau ke kusi le 5 selap kala. Api ngerupo. Ha? O ia pingile. Olei. Ya, langalesa awaya kulesi Tamā Malolo le. Sunga isori. Ele fainga kuai. Inga lua ma. Ya, mai se foi laku wang fai ma maku kama. Pasolo ngau fuak. Ya, foi fa ma poinga len ya suinga le bang keu. La mo sama fa loau. Tua kalsua. Ya, ole bang palang ile kuapa. Mo dia ku mangi ke kembali. Ora ko fa le Tamā Malolo Manumalo ya sori long ko fa le long fa oso se fulu pusa paia 5 pusa pisupo 2 tuna e vou wa kurong pasese 5 selap kala o ia firekia o yo apingelu ya yo ngal Tamā Malolo apinelu Malo de sai. Kalau ngale awal tong, pasolo le fuak. Suinga mong keunga. Ya mong sale mali, pai doa. Tua kalsua. Ya, bang palangi wa. Kuapa. Mau dia kul mengi ke kembali. Ya, ora ko fale lau, tunggal Tamā Malolo. Nel. Fali pasese. Biar ko fale. Dekat. Yo lo paoso. Se furu pusa paia. Kolu pusa pisupo. Lu aptuna. Ya, le vero pasese 5 selap kala. Ya, mari dia lau whangaruenga ngaro ngarue. I whaboko kupenga i kaku kama. Paanga ia koki ma. Paali. Oi leo sau. Yo kele Tamā Malolo. Paunga. Ya, aro mai. Pasolo leo powak.
Penga mai fa. Ya. Ya, ko fa le ma Malolo e faunga. E le usau faoso. Lima pusa paia, lua pusa pisopo. Ya, e we mro, ki kusilea. Ko se la kala. O de si fari. Oi. Masunu. Ya, aromai. Ewa, ko wa kulo ko fa. O il fasoro. Yo i masu. I fai loang e fa molmole. Ya, o lo ko fa le. O lo kai kai. Lima pusapa. Dua pusa pisupo. Ya, lewa, ko wa ko dang te kus. Oi desi. Ya, Tamā Malolo e simbau. Ya, fasolo le fuak. Ole, le fo kamfea kuno kofa. Ya, alo kai dia. Lima pusa paia, lua pusa pisupo. Ya, le fo molia kurau. Ke kusinga. Tungal Tamā Malolo asuelu. Ya, alo mai. Le au fo wakuro fasoro. Kamu boleh ya le. Bede kala yesi. Fa bu question de ya lauri. Bueno, ya, le fo wakuro kofa. Ora kai kai. Kai kai. Lima pusa paia, lua pusa pisupo. Ya, malu pasal saya buat. Ya, saya matua, ya lumai. Lau pasal orang buat. Kofio yang ngofumai. Ya, lu kofalia, Tamā Malolo kayau. Lau kai kai. Wah, lima pusa paia, lua pusa pisupo. Le foi moria kurau ke kus. Ya, Malolo ya ulima, lau fasolo le foi. Le foi wa moria kurau kofa. Lau kai kai, lima pusa paia, lua pusa pisupo. Ya, malau pasal cedera wah, fawak. Lah boleh lah, ya lumai. Pasal orang fawak. Kalau kofa dia. Kalau kau kai, lima pusa paia, dua pusa pisupo. Ya, leo fawak kulau kekus. Oi. Ya, Tamā Malolo ya fosi. Ya, al kofale, al fasolo le fawak. Ya, al kofale. Kai dia fosi. Lima paia. Lua pusa pisupo. Ya, leo fawak kulo pasese. Oi desi. Ya. Ora bango le farolong awal ke woroa. Tungal ke kupe. Ya romai. Pasoro nga. Leo fawak kulo fakmali. Ora suinga bang keunga. Leo mau sama fadoao. Sua kersua memang parang yuku apa? Mau dia kun mengikir kembali.
Ya, al ko fale la sunga ke oro. Lalang fausto. Ko fale ole, non ke kupe po wa. La ko kai lima pusa paia. So pisupo. Lima sala kalalu pasese. Ko uma. Ole fa saulo fa feu kwa vai se fa kalima se fisili per fare così po ok o fio e per sono stilia ya la sunga il fongo le calcia e fuori fa che kenga a foio gangi kuangia Pionga preskenge mare, preskenge li. Rau so mai che rau tunga ma. Kai kalisia. Ya, fai me falo nga, fai nga, ka muka ka kuaso ma, uma. Ya wa malanga kule ya fa wa pel ma ko pa moi. Ang oaso lo ko kongele. Ai fai so longa le ya la so ura fala. Ya. Ui ao ku. Biar dia ngarang dia ku. Sakawang fa mo kumubuang lila. Unga melor kala fakia. Di famela au fakia. Kai mai dia mana ngai kai kuman kai ai kedua ya besok Tamā Malolo kai ai kai ko fa wa ma ya mai ko ya ko da dia mai kisking mana mengabe mana ke bat itu sama kan boy ya mengaku tuan lo oleh akan waktu ni ya pingao ngabol modal ko ya tumo ngabol ko mako ni kalisia maligi ko ka kumakana ani ani lo ko madia malanga ko sai itu sama kau dah osi dia sai modal ko la ko kumak fai musuh tak Tamā Malolo lava la sunga fonga de kalisia ya ke ro fo eu ke sika ya la me ke finga ngaloi ai o ke koe ka kalo kua si fa mo ko kwa ngai ki nga ia Malolo ia umailo ia fa penga fu lang o makur la ku soi fua tau ki nga Malolo fa sa chaya o makurole i va ngale ia la o makua fo soi fua ngai ko makua ia o fa solo nga ia ala ko sai ngo fua ya ko fa le fa sa chaya ya Walau ke kusi dia. Pai sesa si mai ime lai roi. Ko lu pusa paia. Lu pusa pisu po lau kai. Ave mai ya. Kapenga mama inga le uma kuasa lu. Ya, le vo lau ke kusi. Oi dia. Alai malo. Ya lu mai. Eu faço lo le. Ya, ko fa le ale malo, sol kam ya, le we lo kai. Tengca, ya lo fa solo le fuak. Kamu ka, lawat. Ya ko fa le ole, ya Malolo ya kom ka. Ya lo kai dia. Kai. Ya, pase cedeu com cá. Ya mal pase cedeu ala malo, fa balurua kua, sakifol lau. Kua umala. Ya. Ole mau ala sungai de.
Ele nunu afa ya la fasoro Ko fa ni. sa solo me ko fa leo nga malolo ya Kau ke kusilam kai dia. Oh dia sila so pe wo uma. Pas. Hey ele. Oh ini. Ya o ko wangai pas solo mai. Oi nga. Moi ya mai. Va solo. Ya meroko fa. Ya. Kai dia. Ya. Kalau pasese. Leo mai kawaku, ia leo la. Paul sungale, komi kumau. Ia koe fa solo idea kumuli le. Lau fionga pleskenge, mal pleskenge stilio lautu. Mai se le lau. Ko fengisi mai se ko fionga di sea. Pleskenge auso singoke fia. Kako Tamā Malolo. Se wa paus kaulanga wa maua. E makua mainga ia mfaali malfanga. Se wa koa o koroi maka i raf. I le alolofa ia Koki vale balau pa ia le kua. O lea se kaua aonga makua singoki e porusae mainga ia fia faali malfanga. Wa pau o le foa ia le kua. I le malingei. Olha silsila ore kau ya vaku malu puenga ala uma ko kumuri dia e fa uma le la uma vanga le koe mas no fo ngali saungi mai se la for comic kumau se la for comic kumau fali se la for comic kumau le wo La poie aku makua le kalesia, mai se no la ko. Solo acá po. Okay, por. Mai roma kua na se mai roma kumaro. Binge ka. Dai o. Ya, sai de la ko. Era uma ko fa wo le ka. Sai na dia. Ka fa ali dal. Ka ia fa ali. Como que foi de pana e o solema da Malolo e so. Dia Kai ni o leo se ma ko ala kau ni ma ko pa po mua me ai ka sa. O ngale va ngo ko le sunga. Ma Malolo ma ko sio ma ko le karesia. Le ma pai na ko dan. Vai a ko le stau le karesia. Ko ko asea ma Malolo ma. Ka wia ni pai kau ni ai fa ani. Ale vale rofa ma ko le karesia. Dai. Olha que é por ele. Dia saca opo, toga. Lau kamu kafe. Kakala ia so. O kana ba fe ngai o wale kua ma kan. Ya. Mai ia ka muiat. Dai. Man vale no fa ma kua le kana sira. Le mera ke ama ya oi. Ave ro fai longa esse. Preskenge. Dai. Moi. Deu aí foi longo é mais fuyo. Sai lá ba que nem o que fala nessa família que lá por o anel na forma lá no café. A poxa. O que uma mal falou. Dai. Eu sou aí a mamado le carecia pior. Ma coia le carecia. Aí no mofo, aí no papá, já vai ficar. O lupe fanele, o alcui munga, mas o puro. Dai. Ao se lupe fanele foi. O alcui a cua fa no mofo, se le cua. Aí a malelenga, malo e coa, sunga la cuscus. Vai a coi, lá no ao ni pa eu le carecia. Ao le so. Anofa. O fiel com kale sua o ka mafu a ole ale bo ka kala ai ko ai desu a foi ja o lo sila sila ia kua ma finalo ele os sakala e ale na ku pale na ka mu ku pea
ai mai se le konga le ainga sa kuya le ue ka kale ye so ngak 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 ya kele pa ya ku bang pai ka kala I konga ya ngai kua isalangi e kua I pai pas kala I la ya wa lai nga wan ma boli maku fa ka kele ne ya so pai winga mal mangwia ia le kua le singa ka blanga ile le finga luen I oa man ka mawainga ia kalo ia kua susua vai papa ma a pena kwa ma o ka kua la wa pa ia I no wai o mo le singa ka blanga ile so ia le kua singa ka blanga au ni ia o ka au le ran ia foi na Manolo ye ya yang ngana le tua ngia ko fa ya inga apa awe mai se ainga kio ngai ku le ainga ya o so ni ko de no sia ko dai mai de lagi ni fa wa ku inga wa ke ngai ai mane ka le sia mai se foi pa le pafu pa ye ngai ku le ainga uma sa ba ko kala mo ya ku fa ka tele ba ku ia le ka le sia wa lo ko wa lo ko ni ya so ya la hizo pele no na uol malo ya magwial ka kuwas ya ko ko ba ya fai fonga le lo kau uale I badele fo Kumbak yang lewa whakamaswari. Iyo. Amai anga koe ngofo foi le fa uma me pelo waso le si vai ngala koe. Ya, pakai aro mo nge kai. Oleh saudara kami cuma oleh kalau orang tamu boleh dia mahu dia yang boleh kata pasang ini kita tahu mau apa ilo yang apa saya yang apa itu sama kita mau serius istilah bermacam kio di itu masih maka tu lo kio le tu sendiri yang lei malfaluan itu irma tu cara usah bomba menjatu Dai. E mo lo tele wetna fan na Malolo principal fanau da langa so tu. Mama dia le tua io ai. Da langa so tu po io ai. Da la mai tu mai. Dai. Mama dia tele le tua. Problema mo io le ne as. Ave vi ina le tua. Dai. Da sia fa mo io da Tamā au le tua mana fa soa le tali tu se mo ka tu mo ma ka san e ma mo ra tu ko le nei Tap dai. fa wa le la pe ga be ga man ma tan Dai. au ma ko ti ni to se ya wan fa mai e pi ora ma sen no ta tu ta le Dai. I ora fa wa wa le ka tu tu ra I mo di nei Oh, we Tamā ya ko tu ina tu lana malanga yo au kule oilo ma tu tua au fai loa ma tu tal talonga mo ma tu mo lau fa soa mau manuia wa tu ina tu le ai ngai osi ai le taulanga le nei aso le tu ai fa mo le ye lofa ma e fa manuia ola ma tu tu o me nei o ma le loto ma le die loto fa tai anganga pa pi po ya tu lava le vi inga ya oi e tu mau yo mato lunga man mi tele oile tu Tamā e lo fa tu le noa ma le pile mo Yesu Kristo lo walo
mafutanga malangang pa ia nei se o le fa bau lava. Amen. Ya ben pa mia se lo ba e sa to fa mo hip hip. Hip hip. Alo ba tai. Ya, Vai nosi. Nosi. E makaku ke ule mena le fisa. Era na ke muso fai mena ule vão fia. Mbuli kai ka. Oi faz, eu macaco ke ule le ofisa. Ofisa. Ia. Ala ngai a umi foi ngofo ko inga ole banga I ole nga fu ka ku. Ia sau ka ku fasolonga. Kusa abai. Ma foi le kusi abei. Kusa pe fai kusa apa. Ia. Ia. Aka fasolo mera ku poran me abi. Ia. Ede pere konga pea. Lua kusa apa mare kusi porka. Ia. Fa maruru aku. Ko sunga ri fai fiau foi le kusi mal vai. Ia langa e. O mo fa makau mai a kia. Konga yei kuangia. Se nga yei kai. Ia lela leole. Fa kurai. E fa war ka ko pokalame. Leo la so ura fala. Ole ia ile fai fiau mai fafo. Ia le sa fiangai ma panga o koki. Usila, ai queremos cam. Tiari,
Paroronga lea wala utunga. Patoro leo powak. Kaptenga mafim fali. Suinga lea maung keunga. Lea maung sa lea mali. Pai doau. Sua kali sua. Wai mang palang leo kuapa. Ya, mau dia aku mengikir kembali. Kalau kau faham dia sungai kau simkan ada enggak? Macam baik. Dia bawa cangkai. 5 pusa paya, kau 2 pusa pecopo, lau kai. Lo pasé sereri masalah kala. Ya. Usai maya le fungaruanga. Foi lo kusi la ya. Ya, ole presken le lauso. Jali famon bore. Ole presken lauso. Patoro le powak. Ya baca baik. Oleh suar que oleh suar. Ya, el fasolo ia marcofale. Ya, ha, Pak. Bakula ia marcofale oleh presking rauso. Kai levo fuak, kolu pusa apa ia? Lua pusa pisupo. Ya, marque kusi lewa, fuak kula chunga. Ya kau ni belum pernah kus, guys. Oh ini info office. Oi, enggak. Kau mai. Dari trainer memang iya dah. Aku kau kau abi. Aku abi faro orang apa ni pesel lu. Oh iya, ada buku mai. Ada makia. Orang ya. Dia foi main fo. Kau kau kai. Dia le ola. Ele wa umanga ave tu sapi supo. Ba foi fiau yang ai fafo. Ba la ka so ela ko. A de mer lai kai. Te ka ko. Ya. Langai whaingaka le sa kausia le Tamā Malolo sungai whalaima. Me le whalaima, ya, le o whawaku le. Pasoro rea. O rau whakamali ar suinga maung keunga. Aru, are! Kali. Suinga ngā maung keunga, ia rea maung sare mar whai doau. Ya, mau dia kulma tua kali sua, bang palang. Mau dia kulma ngike kembali. Ya kofa dia. Sungai kasim kangaruenga, laima. Orang bisa cimei kuah. Sepuluh pusa paya, 5 pusa pisupo. Kalau kai nga pelaima, ya lepo waku. Ada kali yo. 10 pusa apa? 10 pusa paya, 5 pusa pisupo. 5 selau, pasal ceria. Pasal rom foi piawal mu. Ya. Pero fora vango dia. Tanga yai foi piau mo le la fanga dia. Yo la ku uma sa nga luoi. Wal ka singo koki al. Au fiangai mangas-ngas la tunga pangapa. Ya, alomai. Pasal ore fowak. Ave ai falai maranga le sarok.
O le suinga maung keunga. Ia. Le mo msale ma le whaidoa. Sua karisua. Ia o le mang parangi fwere o kuapa. Mori aku le. Awa le hungi mea ua. Ka uma koe pawai o sua e mo mia o whkai. Ia. O le kofa le o whawang. Tau le kofa. Kai kunga fika ia sau kofa. Sau kofa. Le mfenga ko so le uma kai tau le. Tea. Ja. Prai ma ko fare sunga pangapa. E wa ke aku ya oi. Vai le mea le mea. Kan. Sa wow. Ia si mai. Lima pusa paia, kolu pusa pitupo. Ia le wa ia marke kosi ale. Sunga le. Ya pangapa. O ele si fal. Ya, ole palolonga le wa sunga kolio. El fasolo le fuak. Alwai oya. Ya, sunga le maung keunga.
Follow. Without follow. Oi, oi, Ja, kai re malau chereng.
Dali. Pa umarola so aku kayo. William. Dek pakai sirok. Wan. Williamu. Sorry. Sorry. Lau kai dia. Johnny. Fui ba? Ya almai. Ya kembali. Dia lewat waktu ini dengan lepe pengupie kembali. Kalau kai ngam kalau dua serap. Semua kembali. Ini yang. Paulia. Dia yo kembali dengan Paulia dia ruak. Pastor berkuah. Pamanat. Paulia nga. Sunga pajang mo. Pamangak. Anu malang alua. Lea ia berkupe pamangak. Ia mok kwar kai merkupe. Oi le singa show. Oi le singa show. Oh betisi. Kis. Le yang van mai. Yang pamangak. Mekis, an mekis. Ya, an mekis. An kupe. Tahu apa tengok? Mai dah lewat, lalu mau beracun. Ya, mai dah lewat. Ya, Oiles. Mai. Mai lewat lah. Ya. Wow mah. Lapana. Alsao ya lapana kau lego di kuah. Pakanlah. Ang saya sa ifambok kwa kui. Tikoda. Ele yo ya latu. Fambok kwa tu. Ia rei se fambok kwa kui fa feu ku. Ya. Arsanga latu nga urok. Ya arsanga le larbak. Otoni le urok. Ya, son. Turi, me turi. Ya lo me turi. Ngala wa moku nga. Ngala wa moku baenga nga. Jangan dia nga foi nga sopo, loar me nga inga foi fiau, ko tau kua. Olha ele mia. Seu ele mia. Ele mia le sa. Seu ele. Ele mia le ya. Ya sau fai lo mai. Ya ele mia. Ya. Mai ko pe ele mia. Ele mia. Ele mia. Ave. Ya, main pula kolbok. Hey! Pandang kolbok. Pula kolbok le larok. Pula kolbok oi desi. Ko sauro kuah. Ya, on est missionnaire. Missionnaire faire. Ya Stella, missionnaire au corps. Si, mais lima. Eleise missionnaire. La sunga roya. Amai me moi mal fa bang. Eleise missionnaire kwa. Tengo fonyi. Pai, o mai fai fia unha ko ngo foraro. Ngar kuku mai fa fe pai. Me ngo foraro I. O ko lo fa lo nga nga ruore fai a. Ai ko lo ku mai. Agora, fai fofua. E makanga re ki lo kwa ngarua.
O fole lalo. O fa lalo ai. Lau mai risi moi. Ya, lela o kore, favela. Favela. Favela la favela, dasi es con. Ya. Ya. Pura Carbón. Te singo ke o nga Pura Carbón. O ye ngi. Ya fa kai le la ai me ya atoko. Ya ko wa lo foi Pura Carbón. Ale ko ke me tu me me ai si singo. Fa kong o pun ka ga. Fa kong. Oh sorry fa kan. O le fa kong. Ya. Ya. Ya agua boleh kuah, ya bawa boleh kuah, boleh malolo le Te fa mole. Ka ke o mo ra fa ngaruanga wa uma ko finga. Wa uma. Ya sa ko finga. Ko finga la fa ke oi. Le ai finka. Te fa ro mai. Aba kuro. Para ko mai. Ya ka ko la mo re kinga malolo. Ya o Manuia. Pari. É de boa. É Manuia nga. Oi Resi, kofinga. Orisi. Ah, ilma orisi ai vo sei. Oi. Ina. Japonga. Yang ada saya look. Kapau nga. May malang kaikat. Preyon lang.
Sila ile kuwa malong finangalo. Ko fai wa ma ko fa boli. Awale ainga. Yo ngai ku tele mo ngai ku. Ya fu ai le so. Wo mangingo foi ba ko le vai. Kila sila ko le foi ngaluenga. Ile ma au ma misia. Le awa e wa ba asia. Ro mangaku lo kaulanga sai ku wale ku malong finangalo. Le ususu wai le penga luenga malo ko fai le kwa malo malo le sia o me u fanga ngau ile so ngo le kwa malo fingalu ya ko fa popo le kwa ya ile le le kwa ko fa su vai papa le ngai ma sangi kupu yang fa kupu e ma sangi kembali yang fa kembali e ma fu sia ile so ngakala ko ngai le so awai ka kala le ngau lau be kau si le wala fingan wen malo ko fai le kwa ila klenga po ka mama kwa o ya ka mama kwa o le kale sia le ngai ko mi ku mau ile umi sama ko kala na ngale o fai mai e ko fai wale so ka maru lua ko i pai ya inga lua le a foi se lape mar si mai le fingan wen ia fa pe anga o fia ai ba ko ke ba ko ma ko nga ya ke ko fa inga ka pa mai se ngia ko lu pe fa le alo fangia le ku fa moi nga wa me u fa alu ngai yas ka lu sia le fingan wen le ku fa ku ku mo ya ko ku ma ko lawa
Ya mau ia ko fa. Ai kapau mai ngai pora pui wa ai ngai pia mai ngai ngof. Ai mai se poi lo sungo ko ku mau wa le karisia mano pingalo. Lo fangia fu puanga uma. Oe fe fai mai o moli mau wingo ku on malo. Ia ia le anga le le o le ku ka se foi kinga Malolo Manumalo. Lo fangia lo fanga. Ya ka pele pirali langi mama ia. Ngai ku le mat. Mau le fa kanga. Wa paf kom fali. Ya pui ai le karisia. Ya lo fangia liu mai ngai ku on malo lo fangia lo pinga luenga. Ya ia le anga le le o le ku lo la ko ku ai man fa fa le man. Ya wa le ku ma lo pinga ngalo. Ya, mau ale. Ko fa ya la ko wal ka sia le la ma boy. Ya yang le le yo le ko as kai mi ka ko ma vai. Ya lu fa mai le ko sa ba ko kala le. Ya fa fo le la la sunga ko mi ku ma. Alo. Ya wa ma ba ko up mau ke ngan yas. Vai. Ole mai mo malai. Ye. Ya. Ai. Kai. Kai. Ya. Si ai mà cô áo số liền. Cà cây pha luôn. Đi mà đua. Ôi em cắt phát hồ. Ya, oi, kalau koyo. Bukan, Pak. Đây bà ơi. Đây. Ya. Palaro le a Kakumakua. Martigok ya Puka tua. Đây. Ya, ya makutuina. Palai boy, palai boy. Ya.